Mae Gwasanaeth Cyngor Gwyddonol Technoleg Iechyd Cymru yn darparu mynediad at arbenigedd ymchwil o ansawdd uchel i gefnogi datblygwyr technoleg. Mae'r gwasanaeth yn cael ei ddarparu gan Technoleg Iechyd Cymru, corff annibynnol sydd yn cael ei noddi gan y Llywodraeth. Mae Technoleg Iechyd Cymru yn gorff cenedlaethol sydd â chyfoeth o arbenigedd a phrofiad o asesu effeithiolrwydd clinigol, chost effeithiolrwydd a gwerth technolegau iechyd. Mae'r gwasanaeth yn galluogi datblygwyr technoleg i gyflwyno'r achos gorau posibl dros ddefnyddio eu technoleg i gomisiynwyr iechyd a gofal. Mae'n gwneud hyn drwy ei helpu ystyried y math o dystiolaeth a fyddai'n cefnogi'r achosorau dros fabwysiadu eu technoleg, a thrwy ddarganfod a oes unrhyw fylchau yn eu tystiolaeth. Mae'r cymorth yn gallu helpu datblygwyr technoleg i gymryd y camau nesaf posibl i gyflwyno eu technolegau i'r farchnad ac i gryfhau eu hachos dros fabwysiadu'r technoleg. Drwy ddefnyddio'r gwasanaeth, mae datblygwyr yn gallu gwella ansawdd iechyd a gofal i bobl yng Nghymru, drwy sicrhau bod y technolegau a'r gwasanaethau sydd yn cael eu cynnig ganddynt yn cael eu cefnogi gan dystiolaeth. Nod y gwasanaeth ydy cryfhau cynnig gwerth datblygwr technoleg ac mae ar gael ar gyfraddau cystadleuol. Mae'n hygyrch i bobl a sefydliadau o ystod eang o gefndiroedd. Mae'r gwasanaeth yn gallu helpu datblygwyr technoleg o fusnesau bach a gorfforaethau rhyngwladol mawr, yn ogystal â themau ymchwil a datblygu ac arloeswyr unigol hefyd. Mae Gwasanaeth Cyngor Gwyddonol Technoleg Iechyd Cymru yn addas ar gyfer technolegau sydd ar wahanol gamau o'r broses datblygu, ac maen nhw'n gallu helpu i arbed amser ac adnoddau hanfodol wrth ei datblygu. Technoleg Iechyd Cymru. Deall gwerth, optymeiddio defnydd. Dechreuwch y gwasanaeth hwn heddiw yn healthtechnology.wales/SAS.